Ducmone ducmoni gorér sairó dháhottú, báiye báiye ettefak óiye boiye dháhottú. Ruáingar fuain armi boinné, Ruáingar fuain fulic boinné, dháker decóttu. Louwe lalar kanor meçi zar goire fua. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 25 tarík Julai 2024, bicíbbar. Duniya bórot asé de Ruáinga bái boinain beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoikkán zoruri hóbor, foila hóbor óiye de Mongdur uttor dháhottú Hawar Bilor Guáingot aijja 5 din lóti óiye de zalem terrorist Mog bagiye farar Ruáinga ókkolore eskulot nizai bañdí raikkíl. Ettú sai sai kessú manúic ókkol oinno mikká ligil goi, ziín zalem Mog bagiye óiya noiya ilzam di nozoriya hóraf raikké de héndila manúic. Foila 20 zon foijjonto, yar baade ettú 10 zon eri di ar motto 10 zon, yar baade 10 zonottú fañs zon eri di ar motto fañs zon. Ehón goto háilla mukammal beggúlun ódode eskulor mazé aiyaré wafes táikke ítara maincór fúañti. Manúic ókkol ehón góror mazé honikka zai no fare. Ar ehón mukammal ítarare ottú dómki di dabai raikké de. Mogor dhayottú só zon foijjonto Mog bole háñzi giyé goi. Ítarare zetodin foijjonto wafes sói salamot aní di no fare, nuaiyé hétodin foijjonto ítarare bon gorí rakíbo, sairó dháhottú negarani gorí. Zodi aní di no fare de óile, ar no fa de óile, ítara beggúlunore 120 zon foijjonto farar manúic nami dami ziínore nam loi raikké, íinore beggúlunore kotol gorí felaibó en hoi dómki di raikké. Ehón zodi só zon Mog sói salamot íin aiccé de óile tuáñrare yó sói salamot eri diya zaibo en hoi dómki di raikké. Ehón manúic ókkole báfedde ítara honó hoóiyo no fare, no zane ki mamela ki mosola de yían. Yar baade yó ítararore boro ekkán ilzam di endilla goríyaré bañdí zulum gorédde híyan. Bicí dhorot, ocántit, dukkót asé de híyan elakattú report faa giyé de mutabek zana giyé de. Yar baade dusra hóbor óiye de, ehón e zalem Mog bagi adde militarir dormiyanor larair bahana loiyaré Ruáinga ókkol mori furi ziín asé híin ehón búka piyasa mori zaibói de endilla hálot óiye, hás gorí Mongdu Busidongor mazé. Ehón soilor dam baittí baittí ek cér soil 12,000 thiañ óiye, ek bosta 4 lak thiañr uore ehón foijjonto besedde asé. Yar baade yó tuwai nofar saf gorí sóru saman ziín accíl iín Mongdut ar Busidongor mazé hótom ói giyé goi. Sairó dháhottú Mog bagiye pabondi di raikké, ar dháhottú militari kaunsil hókumote pabondi di raikké. Ehón ze Ruáinga ókkol basi kúsi kessú asé, híinor hálot endilla óiye de. Ar hás gorí ze elaka ókkol e zalem Mog bagir kontrolor mazé asé, zeçé hókumot nái, kessú Ruáinga pablik ókkol asé, Mogó nái, héçe asé de manúic híin ókkole endilla dukkót fori giyé goi de, ítarattú kessú accíl de híin lutmat goríyaré Mog bagiye loi giyé goi, yar baade thaime thaime ó aiyaré zodi ek cér táikke de óile azzér Mog bagire di fela fore. Endilla ze manúic ókkole éçe soil fat nizaiyaré bisitó, hítarattú yó aza gorí beccór mazé Mog bagiye thiañr emon ókkol usol goré. Yar baade thaime thaime zaiyaré ziín Ruáinga ókkol asé, zendilla Mongdur uttore hoikkán farar mazé éçe zaiyaré lutmat gorí dómki diyaré ítarattú asé de híin ó liyaiyé ehón héndilla hálotor mazé. Yar baade ze eriya ókkolor mazé ehón foijjonto Mog bagir kontrol nái, e eriya, e zaga hás gorí Mongdu thaunor bútore héçe kessú táileyó Mongalla buliyaré ehón honikka gorib guruba asé de ítara kini no farer, ar zetarattú hátkana asé hítara yó di no farer, nizor uore yó háñtat faní, ar thaunor mazé ek górot fañs gór, tin gór, dui gór gorí goríyaré manúic ó táikke de asé. Ehón nize hái faillé yó ar zon muúntu asé hái no farer ek góror mazé. Endilla hálotor mazé beci issá manúic muúntu zodi ar sirif 2 háfta 1 mac hálot ódde óile manúic san san uaicca mori zaibói hén hoiyó Mongdu thaunor report mutabek zana giyé. Fúañti fúañti ar oinno mikkáttu aníyaré háibolla héndilla honó zaga nái, fura Bormát, fura Arkanor mazé eddilla. Yar baade dusra hóbor óiye de, ehón aijja bout thaim lotiyaré e zalem terrorist Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé Mongdu ar Busidong, Busidongot zeéñtte lotiyaré hókumot uçí giyé goi, yar baade Ruáinga ókkolore Mog bagiye kontrol goríyaré hókumot gorér, yar baade loti Busidongor mazé hondilla hálot gorédde yían dec bidecót asé de Ruáinga ókkole duniyai dariye hóbor battirit fottí din funer, mogor ek fuçi foijjonto homedde nái. Yiántu sirif hoyek dinor bútore ziín Busidongor mazé Ruáingga ókkolóre Mog bagi kontrol gorí Busidongor thoónor ar Busidongor lamar hissá, touror hissár mazé zaga zaga takriban 1 lakor uore Ruáingga ókkol ehón dorbodor Mog bagir hátor mazé, kobzar mazé asé. Aijja hoddin lóti óiye dé ek dhaiyot fañs zoinna, 10 zoinna endilla Mog bagir dhai ókkol thalot thalot góliyaré, endilla hoicca fuain ókkol, forinna fuain, iskulla fuain ókkol tuwai tuwaiyaré, dóri dóriyaré nizar goi, niza beccót dhakiyaré niza aái zaigói faribá, sirif uáñr zaforor dua héen hoiyaré nizai Mog bagir kobzar mazé gólai baade endilla honó wafes aiyér nái, aileyó e háñt zon endilla aiyér, yar baade hás gorí maiyafuain ókkol. Ehón endilla gorí zai zulum ottasar gorédde, zinor dhore, hás gorí Busidongor elakar mazé basi kusi kessú Ruáinggar juwan ókkol ar endilla manúic ókkol asé dé híno din bodin Mog bagir cíkaror mazé fúrai zargói, ar honómikká zaiyó nofarér. Zetará zail ítara thiañ foicá accíl dé ítara oinno oinno torika loiyaré endilla jan basai oinno mikká giyé goi dé asé. Ehón ziín asé híin, ziín hás gorí gorib guruba, biyaraimma, norom, héndilla halotor mazé. E hóbor yián aijja hoddin lóti óiye dé hóbor yián Busidongor elakattú lagatar diyat asé, hoóat asé. Yar baade yó duniyai bórot ehóno honó forók noforér, hás gorí Ruáinggar lidar, ekthibis ókkol beggúlun yiánor uore nizam. Ar zodi sirif hoyek mac, hoyek din zodi aré e zalem terrorist Mog bagi Busidongot asé dé Ruáingga ókkolóre endilla halotot raké, manúic otometik hótom ói zaibógoi, en hoiyó report zanaiyé. Yiánor uore tamam duniyait asé dé Ruáingga bái boináin ókkol beggúlune kucíc gorí hom az hom sairó dhákottú ziyól banai, endilla gorí Mog bagiye taráre kotole am gorédde, nosol kúci gorédde, yiánottú basibálla fottí zonottú kessú na kessú goríbar bicí zorurot óiye. Yar baade zoruri hóbor óiye dé, zalem terrorist Mog bagi AA ehón hás gorí Mongdu Busidongor mazé Ruáingga ókkolór fisali fottí janor malor foriyaré baade ehón aijja hoyek mac lóti lagatar militari adde Mog bagir dormiyanor larár bahana loi tamam ciz fúrai giyé goi. Dabai óti, hána óti, yar baade gór duar óti. Manúic ókkol ikká uikká dorbodor gúrer, héndilla halotor mazé yó Ruáingga ókkole kessú durottú darottú oinno rasta gorí dabai hánar racon ókkol kessú zodi toiyar goré dé óile híinoré Mog bagiye cápa mari, Mog bagiye dhoilla bodhoilla ilzam di, Mog bagiye dóri dóriyaré oddókottú bicí ítara hásil gorí féle. Yiánolla bóliyaré manúic bicí dukkót perecanor mazé. Ar ek dhákottú endilla ódde Mog bagiye manúic ókkol diyé, héçe bútore Mogó asé, Ruáingga yó asé, zaga zagattú íinoré usól gorí hásil gorí loibólla. Ar endilla woktót ziín ítarattú thiañ foicár AWA tabletor ham ókkol asé, ek dhákottú Mog bagi, ar ek dhákottú endilla kessú Mogor dalal ókkol, héçe bútore Ruáingga yó asé. Zuror sáñte ítara híin gorér, Mogor Ruáingga ókkol ehón hána finar racon fottor ar ziín laráir mazé duk fadde ar laráir mazé estemal ódde endilla saman ókkol, dabai ocút híino hári hári loféler. Ehón Arkanor hálot hás gorí Mongdu Busidongor mazé endilla óiye dé. Mogottú zendilla mone hoó héndilla, hén halotor mazé Mongdur mazé ehón arekkán halot Ruáingga ókkololla bóliyaré bicí dhoóñr perecanir foida óiye. Ziyán Bangladecór muhajir Ruáingga kemor mazé gelde hoyek bosór lóti gorát asé, yían ehón Arkanor mazé din bodin tez goríyaré gorér, hás gorí manúic ziín Bangladecór muhajir Ruáingga kemot goijjíl híin ódode ehón zai kessú militari loi millé ar kessú Mog bagir loi millé. Ziyánor dhor fottí Ruáinggattú accíl, ehón híyan ói zargói nizor zator bútottu. Aró bicí sóbut aibó muúntu, kúñirolle zebe hañ, suañt bóille hébe hañ. Fúnoiya bái boináin beggúnore assalamu alaikum.